والغدد. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. ثم قال: أرح نفسك، halaman 6 lah di bawah. أرح نفسك أيها المريد. Lapangkan akan hatimu, wahai orang yang handak menuju karidaan Allah. أرح نفسك itu maksudnya ampih kita talalu mamikirakan banar sahingga hati kita tadi bapikiran atau ujung-ujungnya mamusang. Nah, maka أرح نفسك أيها المريد من التدبير. Supaya hati jangan mamusang atau jangan bapikiran, maka hindari jar sidin tadbir. Arti tadbir itu babisa-bisa maatur saurang. Nah, babisa-bisa maatur saurang. Tatapi yang diatur yang babisa-bisaan ini لأمر دنياك, parkara duniamu. Jadi salama urusan dunia kita, kita yang mudil kaya handak babisa-bisa maatur, salama itu biasanya hati kita tadi kada mau lapang. Bahkan ujung-ujungnya mamusang. Sebab kita pang yang bakahandak. Maka وهو adalah tadbir itu, وهو kembali kepada tadbir. Arti tadbir tadi babisa-bisa maatur. Contohnya misalnya nah, وهو jar sidin adalah tadbir itu أن يقدر شخص, bahwa seseorang maatur-atur, الشخص oleh seseorang, في نفسه tentang dirinya, أحوالا akan berbagai macam keadaan dunianya. Nah, jaka ibarat misalnya urusan dunia ini nah, jaka ibarat di rumah misalnya, jar kita, yang di rumah nang kaya ini misalnya, harus nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Aku harus nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Biniku, anakku harus nang kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, itu maatur ngarannya urusan dunia. Jaka ibarat urusan dunia tu ambil sabuting nah lah. Nah, kita kias ja misalnya. Misal urusan dunia kita, usaha kita. Kita badagang. Nah, lalu kita badagang ini baisi kahandak. Nah, kahandak kita inilah yang model kaya maatur urusan pardagangan kita. Jadi ibarat hasil, kahandak kita yang maatur. Yang untung ruginya kahandak kita yang maatur. Nah, itu disebut أحوالا ngarannya. Atau misalnya kita baisi anak, baisi bini, lalu kita mamadahi, managur, mambimbing, kita jua mudil kaya handak maatur hasilnya. Termasuk أحوالا jua tu. Atau kita misalnya baisi kasihatan, baisi arti kasihatan itu kada garing ja kita. Nah, kita jua yang maatur. Bakahandak, kahandak kita ini kita, anak, bini, kada bagagaringan. Jadi kada suah baubat, kada suah kaluar duit. Nah, itu kahandak kita. Nah, berbagai macam hal-hal kehidupan nintu, bila kita yang bakahandak maatur, maka timbullah bapikiran atau mamusang. Nah, يكون عليها, amun baikhtiar itu lain lagi lah. Ini kita yang bakahandak maatur. Mun baikhtiar tu disuruh. Tapi kalau ikhtiar kita pundasinya karena aturan nafsu kita, maka ikhtiar kita nintu malah manambahi panyakit hati. Jadi ikhtiar kita jangan sampai kita kerjakan ikhtiar nintu karena pondasinya, motivasinya mandukung kehendak nafsu kita. Nang kaya di sini nah, yakunu. Yakunu nintu ada huwa, kembali kepada syakhsu. Adalah orang tersebut alaiha, mausahaakan akan apa yang diaturnya tadi. Ha kembali kepada ahwalan. Ala, sesuai ma taqtadihi syahwatuhu, sesuai apa yang dikehendaki oleh syahwatnya. Nah, jadi silahkan kita hendak mengatur sesuai syariat, tapi jangan sampai aturan itu atas dasar keinginan nafsu. Jadi nafsu ini, sifatnya nafsu nih atau ikungannya nafsu tuh lah, ciri khasnya handak nyaman tarus. Itu nafsu tuh. Siapa orangnya? Tunjuk aja ke masing-masing seorang. Jadi kita ini secara manusiawi handak nyaman tarus. Berarti kita nih ya nafsu. Nah, lalu nafsu yang handak nyaman tarus ini bisi kehendak. Nah, kehendak nafsu itu disebut syahwat ngarannya. Jadi ada syahwat, ada nafsu. Nafsu yang katuju nyaman tarus itu nafsu, ikungan nafsu tuh katuju nyaman tarus. Karena bila inya bakahandak disebut syahwat. Nah, kehendak nafsu, kehendak nafsu inilah yang maatur urusan dunia kita. Di sini dipadahakan yakunu alaiha, mengerjakannya seseorang akan hal ihwal dunianya tadi, ala ma taqtadihi syahwatuhu, sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh syahwatnya. Nah, ini yang disebut tadbir ngarannya. Sedangkan tadbir ini dalam ilmu tasawuf itu wajib dihindari bagi seorang murid. Tadbir nintu nah, maatur-atur. Jadi tadbir ni amalnya hati lah, amal hati. Aku kena bah bedagang ni nih, bilanya payu, ku ganali pulang dagangan. Kaina pulang imbah baganal, ku buka cabang pulang di sebelah sana. Cak ibarat ngaran dagangannya Firdausi. Jadi kena bila inya ganal ini, ku buka cabang Firdausi 2. Kena ke sana pulang Firdausi 3. Padahal belum lagi bedagang nih. Nah, itu namanya maatur-atur kehendak. Kehendak nafsu nang kaya itu tuh. Padahal imbah gara-gara inya kehendak nafsunya kuat, sakali bedagang pas rugi, belum membuka cabang, yang ada aja sudah rugi, ya tuh nyanyok tuh akhirnya. Gara-gara badahulu syahwat yang ganal. Nah, itu dulu. Wa yudabbiru laha, dan orang tadi, asyakhsu tadi teh, maatur-atur laha bagi hal ihwal keadaan dunianya tadi, ma yaliqu biha, apa yang sesuai lawan biha dengan syahwatnya. Nah, jadi sesuai inya tuh balangkah atau bajalan tuh sesuai apa yang diingini oleh syahwatnya. Dasar inya bagawi nintu nah, karena motivasinya apa yang dikehendaki oleh syahwatnya tadi. Min ahwalin wa a'malin, baik itu ahwal maupun a'mal. Arti ahwal ni akhlak ja kita, kalakuan kita wayah bedagang, wa a'mal gawian kita. Nah, wa yahtammu li ajli dzalika, maka karena inya sudah ada bakeinginan yang keinginannya itu sesuai lawan kehendak nafsunya, yahtamma li ajli dzalika. Nah, maka mau kada mau yahtamma tu masih ataf kepada ay yuqaddira yang pamulaan tadi tuh, ada an atafnya ke situ. Bahwa inya yahtamma, arti yahtamma ini bersungguh-sungguhlah inya li ajli dzalika, memperjuangkan apa yang diaturnya tadi. Nah, wa hadza, nah, nang kaya itu pahatian, nah, wa hadza tu ngarannya, nang kaya itu pahatian, pahatian yang bagarak atau baamal atau baikhtiar atau bausaha atau karena dorongan syahwat nafsu, lalu inya maatur-atur, wa hadza ngarannya, wa hadza nang kaya itu pahatian, ta'abun, ta'abun azimun, kepayahan yang luar biasa. Nah, gitu tuh. Azim itu luar biasa. Arti kepayahan itu tuh kesusahan atau kauyuhan yang luar biasa. Jadi hati kita ni uyuh. Sebab kada semua apa yang dikehendaki oleh nafsu kita tadi tu terjadi. Lalu kita tadi timbul ujung-ujungnya susah payah. Dan susah payahnya tadi azim, luar biasa. Nang kaini, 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 kada terjadi maungut. Nah, nang kaini, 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 kada terjadi maungut. Nah, jadi maksudnya sidin di sini, nah, sebelum yang ditarusakan ini, nah, pemahamannya, nah, kita tuh disuruh memahami gawian Allah. Nah, jangan sampai kita mangajal kahandak kita. Nah, salama kita mangajal kahandak kita, itu yang disebut tadbir ngarannya. Kita bisi kahandak, silahkan, tapi jangan dikajal. Yang disuruh tuh kita memahami kahandak Tuhan dengan cara basangka baik bahwa setiap kahandak Tuhan yang terjadi pasti ada hikmahnya. Nah, itu jangan kita mangajal kahandak kita. Nah, mangajalnya kahandak kita tadi macam-macam caranya tuh, bisa maliwat doa, bisa maliwat wirid, bisa maliwat macam-macam, bisa maliwat ikhtiar kalakuan, bisa maliwat macam-macam. Bisa lama kita masih mangajal kahandak kita, lah, salama itu kina kemungkinan besar hati kita mengalami ta'abun azim, kesusahan yang luar biasa karena bapikiran tarus. Urang rajin mangajal ya kulo. Nang kaya pian misalnya baisi kima, kima baju, handak mangima, handak mangancing. Nah, luang bajunya nintu tuh kahalusan. Tapi pian handak mangajal, kajal, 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 kajal. Ujung-ujungnya bila kada mau takajal mamusang itu pian tuh sudah ulun cobaakan dah. Nggih, halusnya ini luangnya kita, kajal, kajal, kada mau pulang. Bungul banar baju ini. Apa ini? Ya, mai ujung-ujungnya kulo. Kenapa? Karena mangajal. Karena mangajal kahandak. Nah, nintu. Jadi segala sesuatu apabila kita paksaakan, artinya hati kita handak banar lawan nintu. Nah, itu biasanya timbul ta'abun azim. Kasusahan yang luar biasa di hati kita. Nah, lalu kita pina mamusang, pina bapikiran. Nah, ini dalam perkara dunia lah, dalam perkara dunia. Maka ujar ulama bahari dalam kitab-kitab tu, urusan dunia kita disuruh taslim lawan Tuhan. Arti taslim nintu secara dasarnya dulu, nah, balajar mamahami kahandak Tuhan. Nah, caka ibarat kita bausaha, badahulu tanda tangan lawan Tuhan. Perangko yang 6.000 nintu. Nah, ya Allah, hasilnya pian yang maatur, kada ulun. Nah, kaitu nyaman urusannya. Ya Allah, ibarat kita baubat, hasilnya pian yang maatur, kada ulun. Tatap kita baubat, tatap bausaha, tetapi hasilnya pian yang maatur, Tuhan ai. Nang kaitu. Nah, tadbir nini kita yang model kaya barencana handak maatur badahulu. Nang kaini, nang kaini, kaini, nang kaini, kaini. Sakalinya kada sasuai lawan kajadian. Nah, iya yang mamusang. Nah, maka jar sidin, kita tarusakan. Ista'jalahu li nafsihi, akhirnya ista'jalahu li nafsihi. Luar biasa inya bakajal-kajal atau basegera-segera atau memperjuangkan dengan kesungguhan hati, dengan perencanaan yang luar biasa, li nafsihi, untuk kepentingan nafsunya. Nah, ista'jala itu artinya bacepat-cepat atau basegera-segera atau ya tadi bakahandak banar aja kita untuk memperjuangkan apa yang dikehendaki oleh nafsunya. Kenapa garang? Inya pang bisi anggapan tu satu haja. Parasanya pilihan inya itu yang bagus. Nah, padahal seandainya seluruh orang yang pintar-pintar nih, profesor berataan 100 ikung, musyawarah tentang urusan dunia, memutuskan bahwa inilah yang bagus, tatap terbaik putusan Tuhan. Itu profesor tuh, apalagi kita yang kada profesor. Nah, jadi seluruh profesor sudah beambil keputusan urusan dunia, ini yang terbagus. Nah, jar Allah Ta'ala, keputusanku yang paling bagus. Nah, lalu jar sidin, wala'alla, barangkali kebanyakannya. Nah, dan itu yang terjadi kebanyakannya. Aksara ma yuqaddiruhu, kebanyakannya Apa yang inya yuqaddiruhu, yang inya atur-atur tadi, yang inya pikir-pikirakan tadi, la yaqa'u, kada terjadi. Nah, ya kalo, kada terjadi. Padahal mun kita ibarat bedagang tuh, bedagang ai. Nah, bedagang. Kada usah dulu mahayal sugih. Caka ibarat baubat tuh, baubat ai. Kada usah mahayal sembuh. Kaya itu. Amun kita badahulu mahayal sembuh, pas kada sembuh, la yaqa'u tadi. Nah, fayakhibu zannuhu, maka sia-sialah zannuhu, arti zannuhu tu raja'uhu, harapannya. Lalu, padahal kan tadi sudah kancang banar nih, 1000% harapan tadi nih. Nah, rasa iya sudah. Nah, sakalinya la yaqa'u, kada terjadi. Fayakhibu zannuhu. Lalu sia-sialah. Yakhib itu tuh artinya, caka ibaratnya tuh pina lamah pinggulu. Fayakhibu zannuhu, sia-sia harapannya tadi. Lalu kena bila inya kada tahan, kada betamu kawan curhat yang alim nih, ujung-ujungnya kena ya bisa takurihing saurangan. Nah, hehehehe ja. Jadi jar kawan nangapa? Dijawabnya hehehehe ja. Gara-gara kaganalan harapan. Padahal, oh, ini tulisannya nah, di garis bawahi, la'alla aktsara ma yuqaddiruhu la yaqa'u. Kebanyakan apa yang kita atur-atur tuh kada terjadi dalam urusan dunia kita. Kita handak ini, handak ini, handak ini. Caka ibarat handak babini tuh. Handak babini, oh, maatur banar, handak ini, handak ini, handak ini, handak ini, handak ini, handak ini. Yang bininya putri Indonesia janya. Nah, acaranya nang kaya ini, kaya ini, kaya ini. Sakalinya kada sesuai lo taungut ai. Nah. Wa fi tadbirihi, nah, di situ pulang dipandahkan. Wa fi ta'birihi bi arih. Nah, dan pada penjelasan musannif yang sidin mengucapkan dengan kalimat bi arih, lapangkan dadamu, itu adalah isyaratun, sebuah isyarat, ila annal matluba, kepada bahwa apapun yang kita kehendaki nintu, tarkuhu, jangan dipikirakan. Tarkuhu tu jangan dipikirakan. Hasilnya tu jangan dipikirakan. Tapi ni lil muridi, bagi seorang murid lah. Bagi seorang yang bakahandak kepada karidhaan Allah. Jangan dipikirakan. Wa huwa ma fihi, karena bila kita memikirakan atau sudah bakahandak lawan apa yang dikaingini ulih syahwat tadi, di situ mengandung, fihi mengandung ta'abun, kesusahan, kapusangan hati, wa mu'anatun, dan mambangkang lawan kahandak Tuhan kena ujung-ujungnya. Sebab kita handak A, Allah handak B, sedangkan kita karas banar lawan A ni nih. Sakalinya Allah menjulungi B, bisa mu'anat kena. Arti mu'anat tadi ti, kenapa Tuhan mati kaya ini? Parasa ulun harusnya kaya ini. Nah, itu mu'anat sudah ngarannya. Menentang takdir. Amma adapun, nah, amma adapun tadbiru umuri ma'asyihi, adapun kita maatur perkara penghidupan kita, ala wajhi sahlin, yang secara sederhana haja tuh. Lah, kita nih maatur penghidupan kita secara sederhana haja. Yasta'inu bihi, yang dengan sebab aturan itu inya terbantu, ala matlubihi, untuk mengerjakan ibadahnya, fala ba'sa bihi, kada papa nang kaya itu. Nah, caka ibarat kita tuh misalnya handak berangkat, handak berangkat misalnya menuntut ilmu, lalu kita maatur, maatur ja kita kandaraannya ini nah, lo ini ulinya lawas kada diganti-ganti ulinya, itu kada papa nintu maatur nang kaya itu. Itu termasuk bagian dari syariat. Karena kita yasta'inu bihi, kawa kita mengambil manfaat dari aturan kita nintu. Itu pun ala matlubihi, untuk ibadahnya. Nah, itu di sini dipadahakan ala wajhi sahlin, secara jalan sederhana. Sahlin itu sederhana. Kada mangalihi ja kita. Kada mangalihi. Amun kita pang misalnya menuntut ilmu misalnya nih, tulakan ke mana misalnya menuntut ilmu, Lalu kita tuh mamikirakan banar kaya apa supaya di jalan tuh nyaman banar, lalu kita bapikiran banar. Nah, itu sudah tasalah nih tuh. Aku ambil menuntut ilmu jar, tapi yang babuat di mobil Alphard jar. Nyaman di jalan jar, taangkat sakilan pada tanah ujar. Nah, ini ngarannya sudah kada bagus nang kini. Lalu nah maatur-atur supaya nyaman di jalan. Nah, itu termasuk bakalabihan ngarannya. Itu kada boleh jua. Kalau kita maatur untuk memudahkan kita beribadah, tetapi ala wajhi sahlin, atas jalan yang sederhana, yasta'inu bihi, lalu kita jadi mudah dengan pengaturan itu, ala matlubihi, untuk mengerjakan ibadahnya, fala ba'sa bihi, kada apa-apa nih tuh. Kita maatur misalnya supaya apa, supaya usaha kita tadi ada hasilnya, lalu kita atur sesuai lawan kebiasaan orang banyak aja tuh. Itu kada apa-apa nih tuh. Nah, yang dilarang ini maatur hasil. Nah, gara-gara inya maatur hasil, lalu bakalimpatan secara bersyariat. Gara-gara maatur hasil handak supaya takabul, lalu syariatnya ini bakalimpatan. Bakalimpatan tuh, paham ai pian lah? Bakalimpatan tuh malabihi dosis. Nah, karena sudah terdorong lawan kehendak nafsu tadi, lalu melebihi dosis. Caka ibarat bajualan tuh dipadahi urang, ujar urang lah, nyawa bila bajualan ramah tamah lawan tamu, takurihing. Karena inya kahandakan payu, takurihing tarus sidin. Padahal kadada urang batutukar, takurihing jua tarus. Nah, ini maksudnya kelebihan dosis. Jadi kurihing, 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 lalu terkesan dipaksaakan, gigi ja yang keluar terus. Gara-gara kahandakan sihat, kahandakan sihat. Nih. Kahandakan sihat tuh timbul dari hati yang maatur Tuhan, maatur kehidupannya sendiri. Kahandakan sihat ini nah. Lah, amunnya kita baubat itu disuruh. Lah, tapi bila baubatnya memang karena kahandakan sihat, itu dilarang bagi si murid. Amun inya kada murid, itu sarah ai, kada masalah itu. Jadi baubat jangan jua kada baubat, tatap kita baubat. Sebab baubat tu disuruh, baikhtiar. Tapi kahandakan sembuh tu itu tasalah sudah. Di mana salahnya ja kahandakan sembuh tu ja? Di mana salahnya ja? Menzalim orang kada jua ja. Nah, ini urusan hati. Sebab bila kita kahandakan sembuh ternyata kada sembuh, iya pusang. Lalu kena bisa menyalahkan dokter tu, dokter napa tu jadi sakulah ni guring aja sakulah tarus ja. Makanya kada mau sembuh ja urang nya baubat amunnya ja. Nah, ubatnya nah ini palsu ja, banyak yang disalahkannya. Bawa ke paurutan misalnya. Karena kahandakan sembuh, kahandakan ini yang tasalah ini nih. Bisi pilihan hanya satu. Harusnya kita umpat pilihan Tuhan. Sakalinya imbah baurut, babangkak. Yang tasilahu ini nih. Takurihing ai pamulaan dulu, pas di mobil bulikannya merangut. Kada kawa disapa lagi sidin. Bungul banar tuh, paurutan ke hantu kan itu ja. Nah, ya kalau siapa yang salah tuh? Saurang yang salah. Saurang yang salah. Gara-gara sudah baisi pangaturan badahulu. Kenapa kita baisi pangaturan badahulu? Artinya handak sembuh tuh kita narnya maatur. Kenapa? Nah, taqtadihi syahwatuhu. Tapangaruh oleh kehendak nafsunya sudah. Padahal kita baubat, silahkan, bahkan disuruh bila garing jangan kada baubat, badosa. Tapi dasar baubat karena disuruh, bukan karena kahandakan sembuh. Bausaha silahkan, bahkan hukumnya ada yang wajib bausaha. Tapi dasarnya jangan kahandakan sugih. Mun kahandakan sugih ngalih. Itu yang disebut tadbir ngarannya. Paham ai lah, ini kita bagimitan dulu, jangan salah paham kena. Tujuh orang handak sugih padahalnya salah aja. Nah, kada kaya itu maksudnya. Imbah nintu pulang, di mana salahnya orang yang bausaha kahandakan sugih? Di mana salahnya? Pertama tadi mangarasi kahandak Tuhan, mangarasi kahandak nafsu. Satu. Yang kedua, inya baisi pilihan hanya satu itu haja, manandakan jahilnya inya lawan ilmu apa, jahilnya inya lawan keadaan dirinya. Sebab kita tuh kada tahu bahwa kita ini baik sugih kah atau kada. Kita kada tahu. Musihalah kita ini kada baik sugih, sedangkan kita bakahandak banar lawan sugih. Tapi kita ini kada baik sugih, kada bagus sugih. Jar Tuhan, nyawa ni bila sugih mambala kalakuan. Nah, sedangkan kita ni handak banar lawan sugih, berarti yang kita kahandaki adalah mambala. Nah, Di situ kada baadabnya lawan Tuhan. Tuhan menghendaki kita nih ambak aja kita. Arti ambak tuh santai aja. Menuntut ilmu kawa, beribadah kawa, penghasilan cukup aja sudah. Nah, itu kehendak Tuhan. Sebab kita bila dibari sehari semiliar, ngalih urusannya. Bisa maulah yang biliar di Bali sana. Bisa maulah perjudian di Bali sana, bisa dilihat dari balang muha ini nih. Nah, lalu jar Tuhan, orang ini aku sayang lawan inya, seadanya aja inya tuh. Karena inya seadanya aja, lalu kawa menuntut ilmu, kawa tulak, Pak, kawa tulak berjamaah, kawa beribadah, kawa bawirid. Nah, itu. Tapi karena kita kada paham, kita yang bakahandak. Sambungannya pulang. Nah. Walidza, nah, makanya jar sidin kada papa kalau urusan secara sederhana kita maatur-atur supaya mudah baibadah tu kada papa. Walidza, karena itulah, warada tadbiru nisful ma'isyati. Ada jua datang riwayat bahwa tadbir nintu separuh daripada penghidupan. Artinya boleh kita maatur secara sederhana, secara uruf urfi haja tuh, secara sederhana. Arti maatur tuh kaya ibarat bedagang di pinggir jalan, jangan di tengah jalan. Nah, itu namanya maatur secara sederhana. Jangan yang di tengah jalan, pinggir jalan misalnya. Sesuaiakan aja tuh. Imbah nintu pulang caka ibarat baubat, baubat jua sesuaiakan aja jua. Fama qama bihi ghairuka. Nah, kanapa garang kita tadilah disuruh maumpati apa kehendak Allah dalam pintangan hasil urusan di dunia ini nah. Napa kita disuruh maumpati kehendak Tuhan? Artinya taslim. Kanapa garang? Kada boleh kita mangaras dengan kehendak kita bedahulu. Artinya kita tanda tangan sudah lawan Tuhan, isinya apa ujar pian Tuhan ai. Urusan hasil nih, napa garang kita disuruh nang kaya itu? Dilarang kita nih maatur-atur hasil. Kenapa garang? Ini alasannya nah. Fama qama bihi ghairuka. Maka apapun, maatur apa aja urusan dunia, qama yang sudah mengatur, qama tu fi'il madi berarti sudah, sudah mengatur, bihi dengan urusan itu, ghairuka oleh Allah. Apa aja yang sudah diatur oleh Allah, anka an hayatika, tentang urusan penghidupanmu di dunia, la taqum bihi li nafsika, maka engkau kada pernah selamanya sanggup mengatur urusan duniamu itu untuk kepentingan pribadimu. Nah, jadi mun Tuhan sudah mengatur A, kita kada sanggup merubah menjadi B. Gitu. Jadi fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsika. Itu alasannya. Karena kita kada kawa mangarasi kehendak Tuhan, lebih baik maumpati apa ujar Tuhan supaya jangan tapalampang. Yakni maksudnya jar sidin, annal amra, amrad dunia maksudnya. Karena sesungguhnya perkara-perkara di dunia ini, baik yang orang tadi yang handak sembuh bila baubat, padahal inya garing nih, orang yang handak nyaman dan sugih tarus bausaha, misalnya nih. Nah, seluruh perkara nintu mafrugun minhu. Arti mafrugun nintu sudah tuntung. Mafrugun tu sudah selesai. Minhu diaturakan Tuhan. Nah, mafrug sudah selesai dari pengaturan Allah. Si A rajakinya saini, sabab-sabab yang digawinya ini, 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 ini. Lika-liku kehidupannya ini, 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 ini. Sudah mabruk, sudah tuntung. Sudah tuntung. Bila sudah habis rejakinya, datang tiba ajalnya. Sudah tuntung nang kaya itu. Maka kita mamikirakan yang sudah tuntung, kita saurang yang pusing. Sudah tuntung, caka ibarat cerita tadi sudah tamat. Lalu kita mamikirakan yang sudah basigil nih, kaya apa? Tangkap urang kita. Idh qad qama bihi ghairuka, yaitu ketika qad, nah, bertambah qad pulang nih, ketika sudah nyata banar Allah maatur, bihi ghairuka, ketika sudah nyata banar pengaturan dengan apa urusan dunia kita, ghairuka, oleh selainmu, siapa itu selainmu? Huwallahu ta'ala, yaitu Allah. Nah, Maka mun sudah nyata banar tuntung Allah maaturakan, mabruk tadi sudah tuntung Allah maaturakan, wa ma qama bihi ghairuka. Maka apa-apa yang diatur oleh selainmu tadi, la faidata fi qiyamika bihi. Kadada faidahnya mun nyawa handak umpat maatur. Karena urang sudah tuntung baisi pangaturan dan sudah basigil. Kita nini pang handak maatur-atur, la faidata fi qiyamika bihi. Nah, kadada faidah. Kadada faidah. Jar guru bahari lah, kita ni model kaya kada ingat lawan Tuhan, bausaha kahandakan sugih, nintu nang kaya mayat. Nang kaya mayat tapi bukah. Adalah hasilnya, kan mustahil mayat bukah, ya kalo. Nah, kada pernah terjadi mayat tu bukah, mun dasar bukah berarti lain mayat tu. Undul di apa, dibungkus lawan kain tiga lambar pada inya bukah. Nah, amun dasar bujur-bujur mayat kada kawa bukah. Nah, jadi la faidata fi qiyamika bihi. Fayakunu, maka mun nyawa pang handak bakaras-karas maatur-atur, fayakunu qiyamuka, maka jadilah pengaturanmu itu fudulan, sia-sia. Nah, titik tu imbah fudulan tu sudah sia-sia aja kita. Arti sia-sia tadi tu, bila kita karasi, malah membuat hati kita bapanyakit. Ciri hati bapanyakit, nah, handak tahu nah lah. Ciri hati bapanyakit, pamusangan. Nah, itu. Pamusangan, bakawan lawan musang. Bila pina ini-ini kada sesuai, sarik. Bila ini-ini kada sesuai, tasinggung. Bila ini-ini kada sesuai, marangut. Nah, itu tuh, itu kawannya musang tuh. Gara-gara nangapa? Kada mangarti lawan kahandak Tuhan. Sama kita mamadahi anak tuh. Padahi ja anak. Tapi jangan kita manantuakan hasil. Anakku ni harus maasi. Nah, itu kada boleh nang kaya itu. Sebab maasi kada tu urusan Tuhan. Tapi kita jangan manyarah mamadahi. Gara-gara kita sudah bapikir anakku wajib maasi, nah, ternyata inya kada maasi, di situ timbul tuh yang jar urang wahini apa? Konslet. Nah, lalu tegang. Karancakan tegang, ya konslet. Padahal tegang tuh disuruh di anggota tubuh kita sabuting haja, tuh tunjuk mangaji. Lain dari itu jangan tegang. Utak santai aja. Nah, ya kalo imbah nintu pulang pikiran santai aja. Arti santai itu maumpati apa ujar Tuhan, kebenaran santai. Jadi kita ni malihat aja badagang, nah, hasilnya kan, oh, kaya ini kah Tuhan, kada apa-apa Tuhan ai. Alhamdulillah. Nah, belajar memahami kehendak Tuhan. Amun kita kada belajar memahami kehendak Tuhan, artinya apa ujar kita haja tuh mangaras-ngaras, ya tegang tuh, konslet, ujung-ujungnya kena karena konslet di atas, taumpat jua kapala di bawah konslet. Inya model kaya apa, model kaya napa ni ngarannya tuh, tenggang rasa. Bila kapala di atas nini model kaya maungut, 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 yang di bawah tuh tawadu jua tuh. Model kaya kuntak nitu nah. Model kaya ada baparasaan kaitunya. Sedih banar kita pikiran, hati sedih banar, maungut banar. Itu tuh umpat jua pian model kaya berbelasungkawa jua sama. Nah, maungut jua. Kada kawa dipapanasi, tuhuk mamanasi kada kawa. Kenapa? Pikiran sedih. Pikiran sedih. Nah, jadi pikiran sedih ini berpengaruh banar, ujar Nabi, kal jasadil wahid. Ya kalo? Nah, sakit gigi, taumpat sabarataan sakit. Nah, apalagi sakit hati sabarataan, taumpat-umpat. Jadi sakit hati itu timbulnya dari kita kada paham lawan cara Tuhan bagawi. Jadi Tuhan itu bagawi sesuai kehendaknya dan pasti ada hikmahnya, bukan sesuai kehendak kita. Nah, itu. Jadi mun kita bakaras-karas pang, fayakunu qiyamuka fudulan. Jadilah usaha engkau, pengaturan engkau tu sia-sia. Seandainya pang ternyata pas jua terjadi, kita ni mangaras handak sugih, kita ni mangaras handak sugih. Oh, ternyata dasar sugih, itu istidraj ja, lanjuran Tuhan. Buktinya lihat aja, imbah inya sudah sugih jua, kada pernah merasa puas, handak pulang sugih yang kedua. Itu buktinya. Tatapnya, tatap aja mudah kaya orang miskin itu nah, siang malam di tanah, siang malam di tanah. Padahal sudah sugih nih. Bisi duit sudah misalnya di bank BRI semiliar, Di bank BNI samiliar, di yang apa tuh ngarannya tuh, Primagana kah ngarannya apakah, BTN kah, nah samiliar jua. Nah, 2, 3 miliar kok nih. Lalu di BRI bangkrut, hilang samiliar, itu bapadah miskin. Padahal sudah masih ada 2 miliar. Wah, aku ni bangkrut ya. Maungut banar, padahal 2 miliar lagi ada. Nah, ini buktinya bahwa kasugihan di dirinya tuh istidraj, lanjuran. Maka orang yang dilanjur oleh Tuhan, baik di pintangan kasugihan, kada pernah kasugihan itu manenangkan hatinya. La yanbaghi, maka kada sepatutnya jar sidin, ayyatalabbasa bihi zawul uquli. Itu ada pi bacaannya, pi itu lebihan, dibuat dibari kurung. Kalau ulun ada bertambah pi. Tahu pian ada lah bertambah jua pi. Ada kadada? Mun kadada kitabnya tu kadada. Pi, ada bacanya pi situ lah. Nah, pi itu lebihan. Jadi la yanbaghi, kada sepatutnya, ayyatalabbasa bihi zawul uquli. Kada sepatutnya bahwa manggawi atau mengerjakan bihi dengan tadbir ini oleh orang yang beisi akal sehat. Nah, kada patut kita tuh maatur-atur apa yang sudah diatur Tuhan. Kada patut banar. Mun kita maatur-atur apa yang sudah diatur Tuhan, itu ngarannya kada beisi akal sehat. Terus bahasa halus nah, kada beisi akal sehat. Kalau bahasa kasarnya gigilaan. Maatur-atur yang sudah diatur Tuhan gigilaan. Wa aidan fihi, dan juga di dalam sifat yang katuju maatur-atur yang sudah diatur Tuhan, fihi itu kembali kepada tadbir. Lah, di situ ada tarkul ubudiyati, meninggalkan sifat-sifat kehambaan. Jadi orang yang maatur-atur tuh model kaya handak jadi Tuhan jua. Ampih pangkat hamba tuh ampih di dirinya. Karena kan arti hamba nintu sami'na wa ata'na. Apa ujar pian inggih tuh hamba ngarannya. Tapi karena kita maatur-atur, sama artinya kita membuang pangkat kehambaan. Bahkan kita maandak pangkat ketuhanan di diri kita. Nah. Jadi napa garang ngaran maatur-atur supaya lebih mudah dipaham lah. Nah, baisi kahandak dalam urusan dunia tuh hanya satu, yaitu yang sesuai lawan keinginan nafsu. Nah, itu ngaran maatur-atur. Baisi kahandak urusan dunia, napakah urusan dunia? Hanya satu. Dan yang satu nintu sesuai lawan kahandak nafsu saurang. Ini yang disebut maatur-atur. Caka ibarat yang tadi garing tadi nih, bisi kahandak cuma satu, apa itu sembuh. Dan sembuh itu sesuai lawan kahandak nafsu saurang. Ini disebut maatur-atur. Padahal baubat, baubat ja situ. Tapi masalah sembuh yang sembuh sihat pang, sarah pian ya Tuhan nih. Nah, lalu lapang dada ya kalo. Baubat ke sana kada sembuh karena kita sudah minta aturakan Tuhan, lapang dada kita, kada apa-apa Tuhan nih, kada sembuh kada masalah. Satu atau dua kan nih. Yang ketiga, wa mudadatun li ahkami rububiyah, menantang hukum katuhanan. Nah, bangat lagi nih. Ampih jadi hamba, handak jua jadi Tuhan, Tuhan tandingannya kita. Nah, wa munaza'atul qadri, bahkan wani banar manantang qada dan kadarnya Allah. Allah sudah memutuskan A, ya kita kenapa Tuhan A? Caka B pang. Maka ulun tadi baikhtiar jurusannya jurusan ka B aja terus, kenapa jadi A? Nah, bila perhatian kita nang kaini tarus lawan Tuhan, min alamati su'il khotimah. Ngatakan ja pian, min alamati su'il khotimah. Jadi takdir nintu di apa jurang? Dilapangkan dada. Takdir yang Tuhan julung ke kita tuh dilapangi dada. Jangan ditantang. Dalam urusan Allah Ta'ala bagagawi, jangan di kita, "Kanapa Tuhan? Kanapa nang kaya ini?" Bahasa Arabnya itu kenapa tuh bahasa Arabnya? Why kah? Nah, limadza, kenapa? Kaifa, bagaimana? Nah, itu tuh pertanyaan-pertanyaan yang terlarang dalam ilmu tasawuf. Nang kaya itu. Tapi syariatnya tetap jalan lah, ini hati itu nah. Pertanyaan-pertanyaan yang terlarang. Sebab apa? Kita disuruh bala, arti bala tadi, inggih Tuhan ai. Ulun paham dalam kahandak pian yang ulun kemana-mana beobat kada sembuh-sembuh ini, di situ ada hikmah yang ganal dari pian. Apa hikmahnya? Banyak banar. Nah, hikmah yang paling ganal sagan bermanfaat untuk akhirat kita, diampuni dosa-dosa kita. Nah, itu hikmah yang paling ganalnya. Bahkan diangkat derajat kita. Nah, jadi ciri bahwa musibah nintu menghapus dosa kita, kita kawa sabar. Itu cirinya. Dan ciri bahwa musibah nintu menjadikan kita derajat naik, kita kawa bersyukur terhadap musibah. Dan ciri bahwa musibah nintu azab dari Allah, kita pusang. Nah, musibah tu sama judulnya, tetapi kepada si A inya pusang, berarti musibah tu azab baginya. Kepada si B inya sabar, berarti menghapus dosanya. Kepada si C inya kawa takurihing, alhamdulillah Tuhan, ini kenang-kenangan dari pian. Kawa inya menyukuri nintu karena melihat hikmahnya ganal banar. Walaupun ditawak orang tapi dalamnya intan. Kawa inya takurihing. Nah, ini ngarannya mengangkat derajatnya. Yang asalnya belum jadi wali, jadi wali orang ini. Wa innama, dan hanya saja, khataba, si musannif menjelaskan, memandiri, al-murida, akan seorang murid, bidzalika, dengan hikmah arih ini, arih nafsaka minat tadbir. Jadi musannif ini memandiri kita. Mun kita murid nih, memandiri kita supaya kita tadi beisi perhatian, lapang dada, arih. Pandanglah sesuatu yang kada sesuai nintu hikmah yang ganal dari Tuhan. Kaya apa supaya nyaman kita menganggap itu hikmah? Bedahulu kita berpikirnya bedahulu. Sebelum melangkah kita sudah berpikir bedahulu, apa yang Tuhan pilihakan itu yang terbaik. Nah, kaya itu. Jangan tadudi sudah basah mencari payung. Jangan. Nah, maka khatabal murida bidzalika, kenapa si musannif memandahi murid nang kaya ini supaya bisi perhatian lapang dada nang kaya ini? Li'annahu, karena sesungguhnya. Nah, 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 nah. Idza tawajjaha, itu dal ko tuh ganti lawan ha, ha kapala itik. Idza tawajjaha, apabila seorang murid menghadap lawan Tuhan, li hadratir Rabbi, si murid nih menghadap lawan Tuhan, artinya beribadah. Washtaghala bi auradi tariq, sibuk bawirid dengan wirid barian gurunya. Wa a'malihi, dengan segala macam ibadah-ibadah sunnahnya, biasanya ta'attalat alaihi asbabu ma'asyihi. Ta'attalat alaihi asbabu ma'asyihi. Berkurang atas si murid tadi sabab-sabab jalur rejeki. Nah, napa sibuk pang? Yang dahulu misalnya buka toko 24 jam, sekarang 8 jam aja. Nah, lalu secara hukum adat berkurang jalur-jalur rejeki. Ta'attalat, ta'attalat tadi berkurang. Bahkan diartikan bisa kosong. Alaihi, terhadap si murid tadi, asbabu ma'asyihi, sabab-sabab jalur rejeki. Fil ghalib, kebiasaannya pang, kebiasaan. Nah, misalnya kita kaya kita nih, nah, baisukan nih, kan dibawa menuntut ilmu, biasanya buka toko. Misal, lalu secara hukum ghalib kebiasaannya bakurang jalur rejeki. Ya kalo? Nah, nintu jar sidin biasanya karena bakurang jalur rejeki, faya'tihi syaitanu, datanglah syaitannya mahampiri urang nintu. Wa yuwaswisu lahu, lalu inya manggoda lawan kita. Ujar syaitan, nyawa nang kaini, kaini, kaini. Bisa miskin nyawa kena ujung-ujungnya. Ujar yang si syaitan nih, wa yasiru, maka jadilah si murid tadi, yudabbiru fi nafsihi umuran, maatur-atur lawan dirinya. Nah, gara-gara bisikan-bisikan syaitan tadi. Padahal la yaqa'u aktsaruha, pengaturannya tadi kebanyakannya memang kada terjadi jua. Wa dzalika yusyghiluhu amma huwa bidhaddihi. Karena inya katuju maatur-atur sehingga pengaturannya tadi menyibukkan dirinya sendiri. Amma huwa bidhaddihi, dari sesuatu tujuan asalnya. Bisadadihi itu biqasdihi, tujuan asalnya. Tujuan asalnya hidup kita ini kan beribadah lawan Tuhan. Nah, karena kita sudah terpengaruh lawan pengaturan kita yang handak dalam urusan dunia tadi, handak sugih, nah, lalu akhirnya hilanglah asal tujuan kita tadi. Lalu tujuan hati itu handak sugih aja lagi. Fayarji'u amma huwa mutawajjihun lahu, sehingga inya tabulik ke asal. yang asalnya inya bamula manuju. Nah, asalnya dahulu inya kada pernah bawirid. Wahini bawirid. Tapi karena inya digoda oleh setan tadi, akhirnya ujung-ujungnya ampih pulang bawirid. Nah, itu maksudnya. Wa dzalika, wa dawa'u dzalika mubtada bahasa. Nah, jadi lapang dada aja kita. Ini ujar guru bahari lah, supaya kita sedikit mudah paham nah. Kita nini nah, lah, buka toko seharian samalaman, ibarat bedagang tuh. Buka toko seharian samalaman. Kada batutupan. Rajaki kita kada batambah. Lah, ini etikat nih. Kada batambah rajaki kita. Kita tutup satahunan, rajaki kita kada bakurang. Ini etikat. Secara hukum adat memang bila makin banyak buka, makin banyak jalur rajaki. Bila makin banyak tutup, makin tatutup jua jalur rajaki. Secara hukum adat itu hukum kebiasaan fil ghalib. Nah, tapi kalau hukum etikat, etikat kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kada boleh kita menganggap aku ni banyak rejeki karena aku buka seharian semalaman. Kada boleh. Aku ni tutup, aku ni kurang rejeki karena aku banyak tutup, itu kada boleh jua. Karena Allah memberi rejeki badahulu perencanaan Allah, sedangkan tutup buka, buka tutup, tutup buka itu tadudi urusan sabab nintu. Pengaturan Tuhan sudah badahulu. Nah, berarti kaya apa itu ja, tetap ja buka toko, tapi hati basarah lawan Tuhan. Jar kita, tasarah pian Tuhan ni hasilnya. Jangan sampai gara-gara buka toko, kita kada menuntut ilmu lagi nih, luput am ini. Gara-gara buka toko, kada kawa sambahyang lagi, luput sudah ini. Itu ngarannya tadbir ngarannya. Wa dawa'u dzalika. Nah, sedikit lagi terakhir lah. Dan ubat supaya kita jangan lagi beisi tadbir. Handak jadi Tuhan jua. Sebab bila sudah kita beisi tadbir, maatur-atur Tuhan, dicopot kita dari wilayah kehambaan. Ampih jadi Abdullah, tetapi abdus syaitan atau abdun nafsi ngarannya. Kayapa ubatnya? Kasratud dzikri. Nah, jangan ampih bawirid secara zahir dan secara batin tetap terus-menerus memuji Allah. Jadi terus-menerus kita bawirid dan lihati kebaikan Allah, puji Allah. Nah, ini ubatnya nih. Salama kita kada tapi mau bawirid dan kada tapi mau melihat lawan kebaikan-kebaikan Tuhan, apalagi karena inya kada melihat lawan kebaikan Tuhan, Tuhan kada dipujinya, itu akibatnya kena bisa tadbir di hati ada. Nya kita tuh memuji Tuhan tuh kawa dipadahakan asli memuji imbah melihat kebaikan sidin dulu. Lihati, oh, kebaikan sidin. Ternyata seluruhnya kebaikan sidin, lalu puji tarus ai. Nah. Warriyadati, dan latihan. Nah, memang dasar latihan. Berdarah-darah bila latihan nih. Handak jadi kopral aja dulu latihan luar biasa. Jadi kopral tapi lagi jadi jenderal. Kada gampang-gampang. Ini kada sekolah. Kaya apa kada sekolah? Begini pada wali kutub, sekolah kada jua. Hatta yarji'a anhu syaitanu, sehingga syaitan tadi bukah, menghindar, ampih mengganggu inya. Napa urang tu bawirid banar? Hah? Imbah nintu pulang urang tadi katuju malihati nikmat-nikmat yang datang dari Tuhan, mamuji lawan Tuhan. Maka setan ni jalur handak mamahapak lawan kita, handak menggoda lawan kita tu kadada. Jar setan, nyawa tu aja. Anu, baubat ka sana kamari, kada sembuh-sembuh jua. Nah, setan tu mamahapak tu. Jangan-jangan jar setan ini, ini, ini berataan, jar kita kada. Aku kada sembuh-sembuh ini memang ada hikmahnya dari Tuhan. Nah, tapakalah setan. Kita buka bedagang, kada payu-payu, datang tu setan tu. Jar setan, "Han, apa nyawa ini jar? Kada payu-payu kaya ini. Tu nah, lihat urang kawan yang sebelah nyawa tu aja. Sama dagangan lawan nyawa, rami banar jar. Aku yakin pang," jar setan, "nyawa tu diandakinya napakah tu. Makanya pina kada, pina sunyi banar anu warung." Nah, tu setan tu madahi kita tu. Setannya basisingut pulang. Nah, tu setan madahi. Jar kita, kita jawab, jar kita kada. Allah Ta'ala manjulung rejeki kada mau tapahurup nang ai. Nah, mendangar nang kaya itu setan, wah, kada kawa jar ni ahli tauhid urang ni. Ahli tauhid sudah kada kawa. Nah, baugah setannya. Ahli tauhid. Ayo. Jadi bila setan baparak, oh, kada jadi, babulik setan, napa ya, batulis sudah ahli tauhid di dahi. Nah, wa tahsulu, kalau kembali kepada hatta, wa tahsula barisnya, wa tahsula lahu ar-rahatu, maka hasillah di dirinya rahah. Nah, ini yang dicari nah. kesenangan, kelapangan. Min ta'abit tadbir, kadada lagi susah payahnya maurus-urus. Ha, kadada lagi di hati ini pusang sebab baisi pilihan hanya satu. Kada lagi. Hilang sudah susah payah atau uyuhnya tadbir nintu. Napa garang tadbir tadi artinya? Ingat ya, pian nih. Beisi pilihan hanya satu dalam urusan dunia, yang pilihan tu sesuai lawan kehendak nafsu, tadbir ngarannya. Itu tu mauyuhi. Dan itu kita kadada lagi rasa uyuhnya itu, karena kadada lagi tadbir. Tadbir kadada, hilanglah uyuhnya. Nah, tahsula lahu ar-rahatu. Timbul di hatinya kena lapang. Malihat urang sugih, kada hiri ai inya. Santai aja inya, alhamdulillah aja inya urang sugih, kawa aja bahutang ya kalo. Nah, santai aja. Alhamdulillah aja kita. Garing awak kada kawa bajalanan, alhamdulillah sedikit dosa ya kalo. Nah, malaran jua tasbih kawa taingkuti. Dahulu tasbih 100 tu kada taingkuti waktu sihat. Tasbih dua, tasbih dua, tasbih dua yang diingkuti. Mun tasbih 100 jarang. Nah, karena garing, tasbih 100. Alhamdulillah. Habis sudah. Ya kalo, walidza qala wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب بالمصطفى. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.